Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ца хаьаро стаг кӀелхьарвоккхий? Дин ца довзар. Дин ца довзаро стаг кӀелхьар ца воккху. Ца хааро стаг кӀелхьар ца воккху. Масала, стага ширк дина, и дан ца мега ца волу, ши стаг кӀелхьарволу ца волу дела, иза мушрик ву. Ца хааро кӀелхьарвоккхуш хилча, тӀаккха ма пайхамарш бахкар цхьа а маьӀна ца хуьлу. Пайхамарш хӀун дан бохуш бу? Мубашширина ва мунзирина. Кхаъ боккхуша, шаьш лелош долу ширк Ӏаддитинарг декъала хир ву аьлла, кхерам тосуша, и шаьш лелош долу ширк Ӏад ца дитинарг жоьжахате гӀур ву аьлла. Цо хӀун гойту? Наха шайна хууш далахь, хууш дацахь а, ширк лелош берш, уьш мушрик нах бу. Ткъа мушрик нах жоьжахати чу гӀуш бу. Иза хаа деза, иза тӀелаца а деза, и къобалдан а деза. Ца хааро стаг кӀелхьар ца воккху. Ца хааро стаг кӀелхьар ца воккху. ТӀаккха и кӀелхьарвоккху бохуш верг а, иза а нийса вац, иза а галваьлла ву. Цуьнан цхьаллиг цхьа бух бац иштта алар. «Ва ма кунна муӀаззибина хьатта набӀаса фи уммихӀа расула», боху Дала. Ша цхьаллиг цхьа уммат хӀаллак ца дира, цу умматна пайхамар ваийталц. Дуьнен чу хӀаллак ца дира цо. Амма эхартахь уьш мушрик нах бу, жоьжахате гӀур болуш гуттаренна. Ца хиънера аьлла кӀелхьарволуш хилча, ца хаар гӀоле яра, хуучул а. ВаллахӀу аӀлам.